Bu Netanyahu denilen gaddarın, kafirin. Fight back. Silence will not help. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boin ól, murubbi ól, Iranor hóbor ól entezar goródde bái boin ól, boin ól, beggún gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja Iranor hóbor baade Rohingyar hóbor hoó zaibou. Malaysiar Rohingyar hóbor. Foila cúrur mazé hoiyúm de, Irane de asé, Britainore de asé, cyber attack gorí fura dec andár gorí diyé. Hoiyé de hondilla 4 din fán andár rakíyum en hoiyé. 4 din. Yar baade kúli diyum. Tui de asé Amerikare kiyólla bec di tor decóttun aiyóre añáre hámela goríbolla zaga kiyólla diyós de yíanor notiza toré didde en hoiyé. Honó dhorai no, hímmotor sáte. Ei Britain andárot ták. Cyber attack goijjé de bái, honó missile maijjé de né? No. Honó drone maijjé de né? No. Technology mazé Iran foóñiccé eddúr dure. Yar age uggúa Cina, South Cinar mazé ekkán de asé, Amerikar bera ñasore andár gorí rakkíle óde Irane goijjé de. Irane ekrar goijjé. Amerikare missile no maille endilla endilla ham ókkol goijjúm, ziínot mazé Amerika de asé dorforai dorforai more fon, dorforai dorforai. Direct no, dorforai dorforai mari, imán hoódde boiyar maijjé mari zendilla lorforai lorforai more. Endilla maribo hoódde. Ar za hók. Yar baade zaiyóre areddá hottún de asé Israilore hoódde hondilla. Aññí toré no marir buliyóre tui nizam mari táikkos de. Yián no tháris, toré hámela no goijjúm de yián no tháris, aññí dec ekkán ekkán fata gorídde. Amerikare dóijji, Amerika norom goijjí, yar baade toré dóriyum, no dóijjum de no. Tui añár hálot zanos, tui zendilla Gazar musolmanore, Folostinor musolmanore zalor furor, iín bon gorí de, ar ítarare nizor dec banaibálla buli rasta tui cúru gor. Añára no goijjúm, tui goríbi de, tor áte tui. Gazar musolmanore, Folostini musolmanore dec ítarare dibi de yián tui hobi de. Añárattú hoó foredde óile tor gán hótom ói zaiboi. Irane keén hotá ókkol hoór. Yar baade musolman dec ókkolore hoiyé de hondilla, Arob dec ókkolore, ze tará niki aijjó Amerikar fóujore neelai no do, tuáñra zoldittún zoldi neelai di félo. Bout decótte neelai di félaiyé, aró bout dec táigiyoi. Neelai di félo, hótor uán dec asé, Amerikare zaga diyé de. Neelai di félo. Zodi ki añáttun mara foredde óile bicí betailla mara mariyum en hoódde. Dubai e to foddóre fon gorí aiyé de asé, zañs bori bori thiañ diyé de diyé. Ya Kotore dibálla cúru goijjé. Kotorot mazé endilla haás sali ói giyé de Iranor hámalar zoriya. Hókumotor bajetot mazé thiañr homi ói giyé de, hókumote sori gorédde manúic ókkolor beton homai félaiyé. Bidecór mazé thiañ ókkol zoma rakí dóde híin 100 percentor mazé 80 percent homi giyói. Yáni Kotor hoiyóre deccán namot mazé maincór nozorot asé de bútore kúlkuilla ói giyói, hólhoilla ói giyói. Eén nuksan foóñsaiye. Accá, ar zaibo. Yar baade zai, Turkiye de asé OIC t mazé mitin uggúa dhakibálla buliyóre pelain banar. Éçe hoibó de sirif Israilore norom goríbolla. Hoiyúm en hoór, goré hoóñtte na, ho bosór lage ín Alla zane. Irane hoódde hondilla, zodi ki OIC r mitin íbat mazé zodi ki añárattún za foredde óile, zibáye Gazar musolmanore, yáni guñça Folostini ókkolore dec loi di ze dibolla hotá tulíbo ar e mozin ham goríbo, íbare bokcíc añára diyum, hádiya diyum en hoódde. OIC t mazé dec, hodún dec asé hoilé, 50 óttunor bout bicí nái né. Éçe bútore zibáye Gazar musúlmanolla, yáni Folostinir musúlmanoré dec dibolla ham goríbou, silsila zari rakíbou, kucíc goríbou, íbaré OICr lidar banai diya zaibou, híbaré dase enamó diya zaibou, enam raikké de yíanor nam Iran. Ar edún musúlman asé de beggúnore dase hátor hár uore matár hoor fiñdíyoré gúredde, dhollor dhollor. Háir za óuk, Allah hefazot gorouk. Yárbaade báiyain, Malaysiar Kelantan hoóde ekkán destrik, yíanottún dase manúic ókkol bon gorí raikkíl de héçe 10úa manúic dase dái giyé goi. Dái zoónot máde éçe honó beggún Ruáingga no, ezzon duizon Ruáingga asé de, aró beggún ar oinno koum eriya. Tóile dái zettót giyé goi, ehón Kuantan edde Kelantanot máde fulíce dase becá-becí manúic ínoré tuaibólla talac gorér, dóribolla. Rasta rasta bon gorí diyé, e manúic ín tuaibólla. Etólla Kuantan Kelantanot máde honó Ruáingga bái boináin ókkol kaáth sára asó, onorá sodor bodor rasta gáçe noduñribá. Ziyáñt asó yíañt sup mari táiba. Dóra foródde óile dáiye de 10 zon, dóra háibo de 500 zon homot. Kiyá beggún kaáth sára gún dóri felaibó, goçor, goçor, goçor. Etólla ín dase añára Ruáinggar uore dase azab ókkol ekkána gorí nizam mikká maille ekkán ekkán ói boi táke. Eçé honó beggún Ruáingga de no, duizon ezzon Ruáingga asé de, aró beggún oinno decittá. Ítararé tuat made Ruáingga bai zaibói diya. Etólla kaáth sára notákiba, UN or máde rejistor goráilo, nofaillé añár loi dolo, añár nombor ibát kontak goró. Yárbaade zaiyóre báiyain, gúm nozade yíanolla bóli Ruáingga koumottún becá-becí biyaram ókkol ódde yían lot foonor súrotot máde. Onorár muúntun aiccí gúm nozaile ki ki nuksan ókkol, ki ki biyaram ókkol óibo de yían zanai dibolla. Táke bídiyo añár hotá fúnodde ítara kessú fáida hásil gorí faribólla. Ek nombóror máde maiyafuaindóttun zibá uggúa mace mace gusól ó, íba lori zaibói. Kiyór zoriya? Gúm hom gile. Dui nombóror máde maiyafuaindór gaat máde soróf bái zaibógoi. Maiyafuaindóttun andha aiyé dé thaimot máde andha híba nuaibóu, etólla fuain noóibou. Héndilla morotfuaindóttunó, morotfuaindóttunó zudi gúm nozoódde ói tákile tuáñr espóm komzur ói zaibógoi, fuain óibar kabel notáibou. Siríf maiyafuain morotfuain dunúzonór gúmor dorhár. Óine? Tin nombóror máde gúm hóm zade manúic muthá óibou. Sair nombóror máde pecar biyaram bará táibou. Fañs nombóror máde lou añçá ói zaibógoi. Lou añçá ódde ói tákile, lou rok bái soli nofarédde ói tákile óito fare hát theng mazur ói zaibógoi. Óito fare kolestról biyaram óibou. Só nombóror máde miçá biyaram hára aibóu, zoldittún zoldi miçá biyaramoré tháni loibóu. Háñt nombóror máde matá hoóñraibóu, añctho nombóror máde demak komzur óibou, no nombóror máde taakot homi zaibógoi. Maiyafuain óile zamai loi milmilat goittó mone nohoibóu, morotfuain óile bou loi milmilat goittó mone nohoibóu. Ezzonoré ezzone deéi nofare fon ói zaibógoi. 10 nombóror máde thándi hacáni óibou. 11 nombóror máde manúic íba fet biyaraimma táibou. Kiyór zoriya? Gúm hóm ónor zoriya. Te ela basíba diri ki gúm zailé gom óibou náki gom noóibou? Gúm hótun én hoilé homot máde 6 gónda, becot 8 gónda. Inor dormiyanor máde gúm táibolla ari, gúm zaibólla. Hoóir aññí fúnoya, manilé hákim, nomanilé Abdul Hákim. Bídiyo bála lagedde óile ciyar goríba, nolagilé duré rakí dibe. Honó forok noforer. Montor añár hotár zoriya zudi ki honó báiye ende cánti fadde óile, onoráttu hók bone de Ruáingar hañsé foóñsai dibolla. Jazakallah háir. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andar óibo, ekdin din ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andár no táibo, ek din ói zaiboi fozor.